Ухтаса шогсьӧны Крокус-Ситиын терактын погибнитӧмаяс вӧсна. Траур лунӧ йӧзыс лунтыр вайисны дзоридзьяс Октябрьскӧй улича вывса юрбитанін дорӧ. Муниципальнӧй учреждениеяс вылын лэдзлісны флагъяс. Красногорскын март 22-ӧд лунӧ концертнӧй зал вылӧ уськӧдчисны оружиеа йӧз. Тайӧ лоис Россияын медыджыд терактӧн 2004-ӧд вося Беслан бӧрын. 180 сайӧ морт доймаліс, 130 сайӧ кувсис. Нёль мыжа мортӧс арестуйтіс Басманнӧй ёрт кык тӧлысь кежлӧ, май 22-ӧд лунӧдз. Республикаса экономикаӧ инвестицияяс содісны. 23-ӧд воын ыдждіс 8 миллиард 600 миллион шайт весьтӧ да лоис 128 миллиард 600 миллион. Овмӧсъяс да компанияяс водзӧ уджалӧны регионын, локтӧны инвесторъяс. Интаын лоас кальций карбид да ферросплавъяс вӧчан завод. Кулӧмдін районын кутасны перйыны Ышкӧмӧс куйланінын стрӧитчан изъяс. Вылыс Човын чайтӧны стрӧитны 1950 мӧс вылӧ ферма. Матысса кык вонас пӧртасны олӧмӧ 40 инвестиция уджтас, 150 миллиард шайт дон. Ӧткымын туй таво шуӧма дзоньтавны кадсӧ ордйӧмӧн подрядчиклӧн сьӧм весьтӧ. Та йылысь висьталіс правительствоса юрнуӧдысьӧс вежысь Андрей Чибисов. Таво туй фондын 7 миллиард шайт, 25-ӧд восянь сійӧ кутас содны. Сейчас мы проводим активную работу с Росавтодором. Ми зіля уджалам Росавтодоркӧд, мед ӧдйӧнджык торйӧдасны 25-ӧд во вылӧ индӧм сьӧмсӧ. 700 миллион шайт. Подряднӧй овмӧсъяскӧд кырымалам куимвося контрактъяс. Медым босьтчасны уджӧ 24-ӧд воын, а сьӧмсӧ босьтасны 25-ӧд, 26-ӧд воясӧ. Таво дзоньталасны 58 километр туйяс. Нӧшта кадысь водз шыльӧдасны 60 километр. Уна челядя семьяяслӧн реестр пырас уджӧ июль медводдза лунсянь. Вӧчӧма тайӧс, медым кокньӧдны органъяслысь уджсӧ, юӧртіс Россияса удж да социальнӧй доръян министр Антон Котяков. Та лоас содтӧд сервис, мый отсӧгӧн позяс ӧдйӧн тӧдмавны, уна челядя семьяыс или абу. Та кындзи лӧсьӧдасны уна челядя семьяясӧс ӧтмоза арталан ног. Ухтаын 73 школаын эм столӧвӧйӧн мынтысян терминал. Юралысьлӧн администрацияын юӧртісны, терминал видзӧм вылӧ вонас колӧ 100 сюрс шайт. Та вӧсна терминал сувтӧдӧм могысь колӧ кыскыны внебюджетнӧй сьӧм, на лыдын мам-батьлысь. Тайӧ куим школаас велӧдӧны донысь, бать-мамъяс костын артмис вензьӧм. Ӧтияс лыддьӧны, мый наличка — буртор. Мукӧдъяс шуӧны, деньгаыс вермас вошны. Челядь найӧс вунӧдлӧны гортас и кольӧны тшыгйӧн. Нӧшта кассиръяслӧн сдачаыс тшӧкыда абу. Унджыкыс век жӧ шуӧны, велӧдчанінъясын терминалъяс колӧны, мед кӧть и донсялас школаын сёйӧмыс.